Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień wita was Olga z Wielkiego Buka. Czytajmy polskich autorów i niby wszystko jest jasne, a jednak niekoniecznie. A to wszystko dlatego, kochani, że zauważyłam, że wielu polskich czytelników miewa wątpliwości, a zauważyłam to zarówno po waszych wiadomościach do mnie, zauważyłam to po komentarzach, na które natknęłam się w sieci i po moich własnych doświadczeniach, dlatego że, kochani, ja po literaturę polską tak naprawdę sięgam dopiero na poważnie od kilku zaledwie lat, od 6-7, a to nie jest dużo i wciąż mam jeszcze mnóstwo książek do nadrobienia. Ale muszę wam powiedzieć, że jak wpadłam w polską literaturę, to już jak śliwka w kompot. Przepadłam absolutnie i totalnie rozkochałam się, na nowo dostrzegłam to, co nasze i przekonałam się, że robiłam naprawdę ogromny błąd swojego czasu, nie sięgając po rodzimych pisarzy. I wiem, że nie byłam w tym odosobniona i wiele innych czytelników nie jest w tym zupełnie odosobnionych, dlatego że generalnie zauważyłam taką tendencję do wychwalania wszystkiego tego, co pochodzi spoza naszych granic, natomiast nasi polscy autorzy często bywają mieszani z błotem albo po prostu ignorowani. A to błąd, dlatego że nasza polska literatura współczesna, zarówno ta popularna, jak i ta wyższa, zarówno ta nagradzana, jak i ta z list bestsellerów, jest jak najbardziej warta poznania, tego by ją czytać, by się nią dzielić i nawet częściej niż literaturą zagraniczną. A do wyboru mamy moc gatunków, świetne fabuły i naprawdę dobry warsztat językowy. Do tego dodajmy i nie zapominajmy tutaj, że z polskimi autorami łączy nas taka struktura wspólnych doświadczeń i znaczeń, często zapominana, często pomijana, a to jest ta struktura, dzięki której możemy lepiej się zrozumieć i jeszcze lepiej, głębiej zrozumieć twórczość. Nie muszę tutaj również dodawać, że w sięganiu po polskich autorów jest również taki element konsumenckiego wyboru, który przekłada się na bardzo konkretne decyzje biznesowe. Jeśli my, czytelnicy, sięgamy po polskich pisarzy i autorów, to dajemy znać wydawcom, że warto w tych autorów inwestować, że warto szukać kolejnych wybitnych głosów w polskiej literaturze, jak chociażby teraz współcześnie Jakub Małecki, Łukasz Orbitowski, Szczepan Twardoch, Dorota Masłowska, Jakub Żulczyk i wielu, wielu innych. Pamiętajcie zawsze, że jest całkiem możliwe, że gdzieś tam ukrywają się u nas takie talenty, zupełnie niedostrzeżone, tylko dlatego, że nie ma kto ich wypromować, wynieść i pokazać innym. Dlatego moim zdaniem warto inwestować w swoich, pokazywać ich, dzielić się ich twórczością i tym samym dawać znać, że nasi polscy pisarze nie są wcale gorsi, ba, są nawet często o wiele lepsi. Trzeba tylko się przełamać i dać im szansę, jeśli wciąż jesteście na tym takim elemencie zawahania. Muszę się tutaj również przyznać, że sięgam często po polskich autorów właśnie dzięki wam, dlatego że od początku istnienia Wielkiego Buka, czyli już prawie 6 lat temu, kochani, w listopadzie minie 6 lat, dostaję od was mnóstwo wiadomości i zapytań. Nie jesteście pewni, czy jakaś powieść wam się spodoba, nie jesteście przekonani do twórczości jakiegoś pisarza i szukacie u mnie wskazówki i dlatego ja dzisiaj przychodzę do was z moim doświadczeniem, z moją wiedzą i przede wszystkim z pomocą specjalnie dla was. Koniec z tym wstępem, wszystko już jasne, wracajmy do naszego filmu. Specjalnie dla was przygotowałam małą ściągę porównawczą na zasadzie skojarzeń pomiędzy polskimi pisarzami a pisarzami zagranicznymi. A raczej odwrotnie. Co prawda ja sama nie lubię porównywać, ale w tym filmie, kochani, nie chodzi o to, że owi pisarze i pisarki wybrani przeze mnie piszą identycznie czy w tym samym stylu, ale chodzi mi tutaj bardziej o wskazówkę. Czyli jeśli jakiś pisarz wam się podoba, jego twórczość wam się podoba, to spodoba wam się twórczość tego pisarza. Zagraniczni pisarze, polscy pisarze i na odwrót, dlatego że ten system w sumie działa zamiennie. Zapraszam was na pierwszą część serii filmów Czytajmy polskich autorów. Jeśli, kochani, lubicie twórczość Harlana Cobena, to sądzę, że spodoba wam się również twórczość Remigiusza Mroza. Powieści sensacyjne, dreszczowce, serie wydawnicze i pojedyncze tytuły. Harlan Coben pisze dużo, wydaje często i gęsto, tworzy w różnych gatunkach, do tego tworzy nietuzinkowych, łatwych do zapamiętania bohaterów, podobnie jak nasz Remigiusz Mróz, o czym już powszechnie wiadomo. To tytuły wciągające, lekkie, popowe, z dreszczykiem emocji, napisane prostym, nieskomplikowanym językiem, których fabuły niejednokrotnie potrafią zbić czytelników z tropu. Harlan Coben i Remigiusz Mróz mają wiele wspólnego. A teraz, jeśli jesteście wielbicielami twórczości Kamili Lagerberg, to sądzę, że spodoba wam się również twórczość Katarzyny Puzyńskiej. Dla wielbicieli szwedzkiej autorki wielotomowej sagi o Fjällbacce, w której mieszkańcy tej małej miejscowości stają się świadkami mrocznych, tajemniczych, często morderczych wydarzeń, idealnie sprawdzi się saga kryminalna o Lipowie Kasi Puzyńskiej. Tutaj przeszłość miesza się z teraźniejszością, poruszane są współczesne popularne tematy, a bohaterowie pozostają niezmiennie na swoich stanowiskach i tylko atmosfera zagęszcza się coraz bardziej.
Tak jak zbrodnia, tak jak zagadka kryminalna, tak również w tych powieściach liczy się zarówno tło obyczajowe, jak i relacje między bohaterami. A teraz coś dla wielbicieli powieści historycznej, czyli jeśli uwielbiacie twórczość Maurice'a Drouona, pokochacie Elżbietę Herezińską. Czyli dla wielbicieli powieści historycznych Maurice'a Drouona, w których fikcja literacka perfekcyjnie łączy się z historią, w których mieszają się intrygi, tajemnice, sekrety przeszłości, perfekcyjnie dopasuje się tutaj twórczość naszej mistrzyni powieści historycznej Elżbiety Herezińskiej. Pozwolę sobie nawet tutaj zaznaczyć, że powieści naszej rodzimej autorki są jeszcze bardziej przypełnione historią, jeszcze bardziej wyraziste i mięsiste i czasami aż trudno uwierzyć, że jakieś wydarzenia naprawdę miały miejsce w naszej historii. I co mogę jeszcze tutaj dodać, to jest nasza polska rodzima historia, więc tym bardziej warto sięgać i poznawać jej dzieje. A teraz kontrowersja dla horrorowców, czyli jeśli jesteście miłośnikami twórczości Stephena Kinga, to musicie sięgnąć po Stephana Dardę. Stefan, przypadek? Oczywiście to porównanie bywa nieco naciągane i pewnie miłośnicy horroru aż teraz mrugają z niedowierzania i ze zmartwienia, ale powiem wam tak, jeśli czytacie powieści Stephena Kinga, których akcja rozgrywa się w Maine, w tych tajemniczych lasach, pełnych amerykańskiego folkloru, to czemu by nie sięgnąć po straszne, mroczne, słowiańskie opowieści Stephana Dardy? Jak się okazuje, nasze wsie, nasze lasy, nasze łąki i pola potrafią tak inspirować i tak przerażać, że wkrótce po lekturze zapomnijcie o tych mrokach Maine i będziecie śnić prawdziwe koszmary o lesie przy wyrębach czy o słonecznej dolinie. Uwierzcie mi. Stefan Darda przepięknie snuje swoje opowieści, które są tak odmienne od tych amerykańskich, ale jednocześnie to, co łączy go ze Stephenem Kingiem, to jest ten zmysł gawędziarstwa. To są cudowni opowiadacze historii. A teraz, jeśli jesteście wielbicielami Gabrieli Garcii Marqueza, to nie możecie pominąć naszego Jakuba Małeckiego. Bo oczywiście żadne zestawienie Wielkiego Buka jest niepełne, jeśli nie pojawia się w nich Kuba Małecki. To, co łączy tych tak niby odmiennych pisarzy, jest realizm magiczny, czyli doskonała umiejętność łączenia tego wszystkiego, co niesamowite i dziwaczne, z tym, co tak rzeczywiste i twardo stąpające po ziemi. O ile u Marqueza nie można pominąć tej latynoamerykańskiej dzikości serca i tego przymrużenia oka, to u Kuby znajdziemy melancholię i smutek ukryte pod cienką powierzchnią. To niby jest zupełnie odmienny rodzaj opowieści, ale bliski im jest właśnie realizm magiczny i umiejętność spoglądania w duszę człowieka w ten niesamowity, wyjątkowy sposób. A teraz, jeśli jesteście wielbicielami Jamesa Ellroya, to musicie sięgnąć po Zygmunta Miłoszewskiego. I porównuję tutaj przede wszystkim Kwartet Los Angeles amerykańskiego pisarza z trylogią Oszackim naszego polskiego twórcy. A to dlatego, że te opowieści są mroczne, do bólu miejskie, demaskujące pewną epokę i to jest właśnie to, co łączy Ellroya z Miłoszewskim. Do tego zbrodnie i obnażanie ludzkich słabości, ich bezwzględności i okrucieństwa oraz przemocy, a do tego bohaterowie, męscy, brutalni, bezwzględni w dochodzeniu do prawdy. Magię Neila Gaimana odnajdziecie w powieściach Marty Kisiel. U Gaimana rzeczywistość miewa płynne granice, a za tymi granicami odnajdziemy mity, legendy, baśnie, wszystko to, co tworzy i kreuje człowieka. I podobnie jest w twórczości Marty Kisiel, która w swoich książkach podbiera przeróżnych mitologii, miesza to wszystko razem, łączy w jednym wielkim kotle i powstaje z tego niesamowita opowieść ze współczesnością i baśniowością. Powstaje z tego taki nietypowy tygiel, w którym wspólnie potrafią pływać jakieś wampiry, nimfy, bogowie, a wszystko to jest niesamowicie spójne i do siebie pasuje. Marta Kisiel robi to ze swadą i niespotykanym humorem, a do tego to, co jeszcze łączy Neila Gaimana i Martę Kisiel, to jest niesamowite przygotowanie warsztatowe i przepiękny język ojczysty, którym oboje się posługują. Ich opowieści, zarówno Gaimana, jak i Marty Kisiel, są zdecydowanie do pokochania dla wszystkich miłośników fantastyki. A teraz miłośnicy sagi George'a R.R. Martina, Pieśń Lodu i Ognia i jego twórczości sięgają po twórczość Jarosława Grzędowicza. Powiecie mi tutaj pewnie, wcale nie tak łatwo jest podmienić George'a, a ja wam powiem tak, sięgając po Jarosława Grzędowicza, poznacie takie historie, takie opowieści, że szczęka wam opadnie, gwarantuję. Jego 4-tomowy Pan Lodowego Ogrodu to jest absolutny fenomen. Nie muszę tutaj jeszcze dorzucać jego innych historii, jego innych opowiadań mrocznych, fantastycznych, realistycznych, science fiction. Z George'em łączy ich umiejętność budowania skomplikowanych światów, zależności, łączenia spójnego historii z fikcją. A na korzyść Grzędowicza, kochani, przemawia fakt, że jego Pan Lodowego Ogrodu jest już ukończony i można go czytać bez końca. Tym razem mistrzowie kryminałów retro, czyli jeśli lubicie twórczość Raymonda Chandlera, nie możecie pominąć naszego dżentelmena polskiego kryminału retro, czyli Marka Krajewskiego.
To powieści kryminalne, których bohaterami są męscy, brutalni dżentelmeni w kapeluszach, płaszczach i koszulach i garniturach na miarę, którzy tułają się po barach, piją na umór i korzystają z prostytutek na pęczki. To niby są ludzie prawa, ale tak naprawdę są to ludzie ulicy, których moralność jest nieco zachwiana i dlatego w każdym łachmycie potrafią znaleźć swoje ucho i dzięki temu potrafią rozwiązać każdą kryminalną zagadkę. I wreszcie finał, czyli Salvatore i Sapkowski, Sapkowski i Salvatore. Kto zna twórczość mistrza fantasy Roberta Salvatore, ten wie, że mamy tutaj do czynienia z pisarzem z imponującą biografią, a to, co łączy go z Andrzejem Sapkowskim, to postać Wiedźmina. Wiedźmina, który u Salvatore nosi imię Drizzt Do'Urdena i jest postacią już kultową, tak jak u nas w Polsce nasz Geralt. Porównań można tutaj mnożyć, więc jeśli, kochani, znacie już historię mrocznego elfa Salvatore, to dlaczego nie mielibyście poznać opowieści o Geralcie z Rivii? I na zmianę, jeśli znacie już Geralta, to czemu by nie poznać mrocznego elfa? Kochani, do wyboru, do koloru, teraz już nie uciekniecie przed polskimi autorami i polską literaturą. Mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się spodobał i na zakończenie mam do Was prośbę. W komentarzach wpisujcie mi swoje skojarzenia, swoje porównania, a ja te najciekawsze będę wybierać i wykorzystywać w kolejnych filmach, oczywiście zaznaczając, że to od Was i kto te porównania stworzył i tym samym my wszyscy razem stworzymy jeden wspólny cykl Czytajmy polskich autorów. Dawajcie koniecznie znać, czy taki właśnie pomysł Wam się podoba i oczywiście wpisujcie swoje porównania. Ogromnie Was do tego zachęcam i zapraszam. Zapraszam Was również na media społecznościowe Wielkiego Buka. Zaglądajcie również na Facebooka, bo tam działa Wielkobukowy Klub Książkowy, w którym wspólnie czytamy książki. W tym miesiącu, czyli we wrześniu 2018 roku, czytamy razem Wielki Marsz Stephena Kinga, dla wielbicieli Stephena Kinga of course, i czytamy Człowieka z Wysokiego Zamku, Philipa K. Dicka. Więc ogromnie Was zapraszam, zachęcam Was też do klikania dzwoneczka, dzyń, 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 żeby dostawać powiadomienia, a jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie, jeśli Wam się spodoba, to zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. A my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!